Ureuëng nyang hana geuadeueb lé Allah Taala lam kubu syahidun, ureuëng syahid. Syahid na dua. Pertama, syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé. Lagée contoh, sahabat-sahabat nyang meuninggai watée prang Uhud, termasuk paman Rasulullah Saidina Hamzah meuninggai watée prang Uhud, syahid donya akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Toh lom syahid donya akhirat, lagée uroe nyoe di Palestina, termasuk lagu Aneuk Tanyoe Hak Nyoe, nyan mengingatkan geutanyoe deungon keuadaan nanggroe Palestina uroe nyoe. Teuntra-teuntra Palestina nyang jimuprang deungon Israel mak meutuwah, keunong timbak lam seuh prang teuntra Palestina oleh teuntra Israel, meuninggai teuntra Palestina lam seuh prang, maka meuninggai nyan syahid donya akhirat, Allah peulihara ureuëng nyan bak adeueb kubu. Ureuëng syahid donya akhirat wajéb dua sagai fardu kifayah. Nyang peurtama wajéb peugafan, nyang keudua wajéb tanom. Hana wajéb seumanoe manyét nyan dan hana wajéb seumbahyang di ateueh manyét ureuëng syahid donya akhirat mak meutuwah. Maka uroe nyoe Palestina luar biasa menderita. Kiban takalon uroe nyoe di Palestina bak video jeuet takalon. Aneuk miet mak na nyang hana mupat yah. Ayah na nyang hana meuhok aneuk, peurumoh hana mupat lakoe, lakoe hana mupat peurumoh. Bahkan aneuk na terkadang lakoe na, tapi teumpat tinggai hana lé karena ka dibom oleh teuntra Israel laknatillah. Nyan ureuëng Palestina nyan saudara tanyoe. Ureuëng Palestina nyan syara tanyoe. Kon syara mak, kon syara yah, kon syara nek, tetapi ureuëng nyan saudara geutanyoe, seiman dan seagama. Tanyoe Islam di Aceh, ureuëng Palestina pula mak meutuwah, ayah meutuwah, ureuëng nyan Islam. Maka karena nyan saudara seagama Islam, mari mak meutuwah, ayah meutuwah tabantu, paling kureueng bantu ngon doa. Lheueh-lheueh seumayang baca doa, teumasuk lagée gurée geutanyoe inoe Abi bunoe lôn kalon, di jamaah Isya baca doa, dalam seumayang malam bak kunut nazilah pun lakée permohonan bantuan untuk keselamatan masyarakat Palestina. Baca doa untuk tabantu ureuëng nyan. Pakon teungku ureuëng Palestina nyan peureulée tabantu? Syarat. Al-Islamu ka jasadil wahid, neupeugah lé Rasulullah. Islam nyoe adalah ibarat tuboh nyang saboh, teungku. Ureuëng Islam nyoe ibarat tuboh nyang saboh, mak. Kiban ibarat tuboh nyang saboh? Kalon keunoe lôn peugah. Dari ulée lôn sampai gaki lôn nyoe geukheun tuboh nyang saboh. Bak tuboh tanyoe watée na luka sakét, anggota tuboh laén ibantu, contoh. Tajak inoe ikôt meuseujid hana takalon aneuk batée, trok meusipak aneuk batée ngon inoe aki. Keubeutulan bak inoe aki nyan na sakét, peue sakét nyoe ron tina? Ceumeukam sama cit lagée krueng timpu, keunoe corona. Watée sakét ceumeukam neukalon, ikheun lé babah, aduh. Aduh, ikheun lé babah. Brat sakét peudeh ipruh. Brat lom sakét, ibeudôh mata, iteubiet ie, iro ie mata. Meutat-tat ceumeukam sakét, mata iteubiet ie. Artinya apa, brat? Mereka saling membantu. Hantom pernah babah tanyoe jak kheun bak ukée ceumeukam keu teumah, keu teusipak lom. Nah, hana, malah tacok silet ngon jaroe takoh ukée nyang ka ilot lasoe, tacok puréh tacungke, ék tapeugleh, ék ceumeukam. Lheueh tapeugleh keu ék meutuwah nyan han taboh beurangkaho tacom dilée. Itulah Islam. Al-Islamu ka jasadil wahid, saling membantu lagée tuboh nyang saboh. Bak ulée lôn na peci. Bunoe peci nyoe hideh rumoh teuduek ateueh mari, atawa teulhat bak labang ho cok, jaroe. Ibeudôh jaroe icok. Han trok jaroe kareuna manyang labang, ibantu lé gaki cingklat. Icok peci, ipeuduek bak ulée. Singét peci, ipeutimang lé jaroe. Keupeue watée ikalon lé ureuëng peci ngon muka boh idong beutimang. Nyoe dum sayang jaroe keu ulée. Na tom ikheun lé jaroe bak ulée, "Kapok keudroe keu peci, hai kuasok, hai kuacok, hai kalian." Hana. Islam lagée nyan mak meutuwah, saling bantu membantu. Maka uroe nyoe deurita ureuëng Palestina luar biasa, ka hana péng tabantu ngon harta, tabantu ngon péng, paling tidak bantulah dengan doa. Allahumma ansur Islama fi Palestin, Allahumma ansur ikhwananal muslimin wal mujahidin fi Palestin. Baca doa mak, barangkajan lé-lé seumayang fajr. Kemudian selanjutnya, syahid akhirat. Toh teungku syahid akhirat? Syahid akhirat mak nyoe le model. Pertama, syahid akhirat, ureuëng meuninggai karam lam laôt, hanyut lam krueng, hanyut lam banjir raya, meuninggai, syahid akhirat, Allah peulihara bak azeub kubu. Nyang keudua, syahid akhirat, meuninggai kareuna zalem gob, ipoh lé gob, neuwoe dari Matang keunoe poh 3 malam, poh 12 malam, trok bak blang nyan itutôp honda, icok honda lé pancuri, icok droe ikoh takue itiek lam blang. Maté kareuna zalem gob, syahid akhirat, Allah jaga peulihara bak azeub kubu. Toh lom, meuninggai gara-gara ma beutôi, meuninggai ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Kon meuhidup ngon pruet raya gob. Peue cit meuninggai gara-gara peunyakét lam pruet, meuntah cirét meuninggai, syahid akhirat. Lambung meuninggai, syahid akhirat. Allah jaga bak azeub kubu. Oma teungku, sang malam nyoe kamoe meucok keusimpulan. Pakon? Kamoe rata-rata jalu lambung, sang malam nyoe hana meuubat lé, peue cit preh maté. Bék sakét lambung, meuubat bit han puléh, meuninggai ngon lambung, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Toh lom syahid akhirat, meuninggai kareuna meuseupet ngon bangunan rumoh. Gempa Pidie Jaya 2017, le nyang meuninggai meuseupet ngon bangunan, syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Toh lom teumasok meuninggai dalam majeulis ileumèe, meuninggai watèe beuet mak. Tabeuet ngon Nabi, boh di meuseujid, boh di meulasah, boh bak dayah, teungoh tabeuet, abéh umu teuh. Bunoe watèe tajak beuet, badan ka hana mangat, sakét bak dada teuh. Susah, takheun bak aneuk, "Neuk, mak meujak beuet, ka jaga rumoh dah beuh, ka eu bèk tamong-tamong manok lam rumoh." "Mak, sakét, neupeue neujak beuet, ka neuéh mantong uroe nyoe, minggu keu neujak lom." "Kon, bah kujak uroe nyoe teungoh beuet bak zakeuet, teungoh beuet bak haji, teungoh beuet bak puasa, nyoe karab puasa, bah kujak. Bèk teuk hana kujak uroe nyoe tinggai beuet, hana muphom." Geupeugah lé Abi, pertemuan uroe nyoe adalah teuntang nyang jeuet keu bateue puasa, bah mak jak. Jak teuk. Trok bak meulasah, trok bak beuet, barô geukheun bismillahirrahmanirrahim. Meuri ju brat lom hana mangat badan. Neumita taméh neumeusadeue, neumita bintéh neumeusadeue. Rupanya bak neumeusadeue nyan layôh, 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 trok surukung neuwoe bak Allah teungoh lam majeulis ileumèe, meuninggai bak tabeuet mak, syahid akhirat, Allah peulihara droeneuh daripada azeub kubu. Maka ho ban bandum, mak ayah meutuwah, meunyoe keutika malam peungajian, malam majeulis taklim, uroe peungajian, sakét neuh, meunyoe ék neubeudôh, saran lôn, harapan lôn mak, dak ék jeuet beuet bèk neupriek, tapi neujak. Pakon? Takot teukeudi Allah abéh umu neuh uroe nyan, meuninggai lam beuet, syahid akhirat, Allah jaga droeneuh mak meutuwah daripada azeub kubu. Mak ék kujak teungku, ya intat bak aneuk. Hana honda nyak lôn seutôp ngon nyang teungoh jak bak beuet. Hana ureueng jak beuet teungku, hana ramé, soe na ureueng jak beuet lakèe ék jeuet. Kon teungku geupeuduek raga, lakèe duek di raga teungku sabé. Pokok jih bak beuet beutôi. Meuninggai lam beuet, syahid akhirat. Dah lam syahid akhirat, meuninggai gara-gara melahirkan. Nyoe kheueh nyang tujuan lôn peugah phon bunoe. Sidroe ureueng inong melahirkan, lheueh lahé bayi peundarahan, watèe keuneuk lahé bayi kadang masalah, ngon sabab melahirkan nyan meuninggai, maka ureueng inong nyan syahid akhirat. Malah neutuléh lam kitab tangkeh mak meutuwah, sekalipun meuninggai nyan melahirkan daripada hamil zina. Lakèe meu'ah. Sidroe ureueng inong hamil gara-gara geumeuzina. 2 buleuen geuteupeue ka hamil. Teuma sayang geuh teuhadab keuhamilan, bah tapeulara hamil nyoe, takot singoh hana soe tem meukawen lé. Atawa singoh watèe tameukawen takot hana aneuk lé. Ada aneuk-aneuk zina, bah kujaga keuhamilan nyoe. Jaga teuk. 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, hingga 9 buleuen. Beudôh jak bak bidan, beudôh jak rumoh sakét. Watèe tapeulahé aneuk zina nyan, teunyata takdir Allah tanyoe meuninggai. Sekalipun meuninggai daripada hamil zina, nyan meuninggai nyan pula geupeugah lam kitab tangkeh, roh lam golongan syahid akhirat. Oh, berarti teungku jeuet meuzina? Kon jeuet beuzina lôn na peugah. Maté gara-gara melahirkan, sekalipun hamilnya zina, nyan maté nyan geukira syahid akhirat. Keucuali geupeugah nyang hana rôh lam syahid akhirat, meuninggai ngon sabab menggugurkan kehamilan. Peugugor kehamilan kon syahid akhirat bila meuninggai. Peue cit? Syahid. Beudôh droe drai woe u rumoh. Mak, peue badan lôn hana mangat sagai. Mangen, nyoe mak. Ha, ci cok minyeuk kayèe putéh bak mak uroe. Jeuet, icok lé minyeuk kayèe putéh, iduek sampéng mak, ci crup. Han jeuet lôn crup, mak sakét dah nyoe. Ci balek. Urot ubak peue? Boh minyeuk kayèe putéh geuurot. Teungoh-teungoh geuurot pruet aneuk geuh nyang peugah mangen bunoe, geuteumé teuk kreueh blah nyan. Hai peue nyoe? Hom. Hai peue hom nyoe peue? Hom mak, ci mak teuka. Laén that agam. Peue nyoe? Hom mak. Hai peue hom? Atas itu peue hamil lé. Dudoe karena ka geupaksa tanyoe peue nyoe? Hamil lôn mak. Hai. Ilôn kah aneuk saboh inong sagai-sagai bak seumalée-seumalée lôn. Ilôn hana hawa guna cucoe hana meulintèe. Soe hamil ilôn? Hana mak. Hai mi hana bukan hamil. Hana mak, ureueng nyang geupuwoe kuliah, rhot laptop, watèe bangkot inai mata. Teuma rhot laptop hamil keuh? Pakon hamil keuh rhot laptop? Hai, watèe rhot laptop ka reuloh. Teuma reuloh laptop kon hamil keuh? Ipeugah lé mandum, jak peugah keudéh kutablang bak ulèe tutu inan ipeugah bak Bang Jan. Pakon bak Bang Jan kutablang mah? Gobnyan na ureueng bungong saja. Ha. Peugugur. Peugugur. Beudôh peugugur teuh. Bloe boh aneuk pateun, blender ngon Sprite, ijép. Ka meuninggai. Meuninggai gara-gara menggugurkan kehamilan, bukan syahid akhirat, tapi maté, maté biasa mak meutuwah. Maka woe bak droeneuh ureueng inong hamil ketika melahirkan lelah, sakit dan lain sebagainya, wajar dan maklum mak meutuwah. Karena tanyoe bukan Aminah, aneuk nyang tapeulahé pula bukan Rasulullah. Nyang bèk mak ketika sakét melahirkan, neukheun nyang kon-kon keu aneuk nyang lahé nyan, nyoe jaga beugöt. Jaga beugöt. Walaupun terkadang aneuk ka rayeuk batat, haba droeneuh mak jaga beugöt, bèk kheun nyang kon-kon keu aneuk. Pakon Teungku meutuwah? Nyoe kisah nyata lôn peugah. Keujadian keudéh u barat Bireuen bacut mak. Sidroe ureueng inong, nyoe kisah nyata. Melahirkan aneuk han tem lahé. Nyang cerita bak kamoe bidan langsung. Bidan nyang tangani pasien, putra geupeugah, "Teungku, bunoe na pasien lôn, aneuk lam kandongan han tem lahé." Ikheun lé ma jih keu aneuk lam kandongan, "Hai aneuk bui ka teubiet keudéh." Logikanya, hai aneuk bui ka teubiet keudéh, nyang teungoh melahirkan nyan soe? Ma bui. Ka kon ma bui peubasai na aneuk bui lam kandongan, nyoe jaga beugöt mak. Pakon Teungku, haba droeneuh mak terhadap kamoe aneuk haba nyoe keuramat. Miseue aneuk ka rayeuk ka umu 5 thôn, batat aneuk nyan, bèk neukheun nyang kon-kon. Neubloe minyeuk 2 kilo neupeuduek bak dapu, icok geunteng ikoh iruah bak tanoh. Tiep tapuwoe minyeuk sabé-sabé iruah bak tanoh. Saboh uroe teungoh neuneuk crông eungkôt, ban neueu minyeuk ka hana lé, ban neueu ka bak jaroe jih teungoh iruah bak tanoh. Hai neuk, pakon ka ruah minyeuk mama? Ideu'oh, "Mak, ini bukan minyak goreng, minyak tanah namanya." Lang, nyang padub, walaupun ka neukheun lang, neukheun peutrok bak M lang, M bèk trok. Pakon? Haba mak hana gèt keu aneuk, meunyoe nyang hana gèt, hana gèt. Tapi neugeusu mak meutuwah, neugeusu ulèe jih. Meutuwah kah, meutuwah calon ulama masa depan. Walaupun até meugunggong, walaupun sira neukab sigoe, jaga lisan, bèk rôh meukheun nyang kon-kon keu aneuk. Kon Teungku, sinyak lôn batat that, umu barô 4 thôn, aneuk miet 4 thôn batat nyan cit akai jih. Bèk ya aneuk batat mak, pakon logat droe aneuk miet nyan, sikap droe aneuk miet batat. Aneuk nyang batat watèe ubit, watèe rayeuk carông singoh. Nyang ya uroe nyoe meunoe, aneuk umu 4 thôn, iduek meunggok meutikui lagèe buku tadu. Nyan nyang ya teuh. Ui, idiot nyan droe. Aneuk batat baca, itu sikap mereka. Jaga bahasa nyang göt-göt, bèk peuteubiet nyang kon-kon, jak kheun keu aneuk, bèk mak meutuwah. Kisah nyata lôn peugah. Di Masjidil Haram Mekah, mak, uroe nyoe meunyoe na péng keu umrah atawa na haji, mungken meunyoe neuseumayang jamaah di Masjidil Haram, droeneuh meusaboh watèe akan neudeungoe suara imam nyang sangat rhui bulèe, watèe tadeungoe tu. Itulah Syekh Abdurrahman As-Sudais. Beliau imam besar Masjidil Haram, mak. Abdurrahman As-Sudais, nyoe kisah geuceurita, ketika beliau pernah neuwoe saboh uroe u rumoh, mak beliau teungoh neusiapkan makanan neupreh jamé ayah, jamé suami. Neuwoe Abdurrahman As-Sudais neucok abèe saboh reugam, neupreuk lam makanan nyang teungoh mak peusiap keu jamé ayah. Peue treuk geukheun lé mak Abdurrahman As-Sudais, "Neuk, bèk peukaru-peukaru mamak neuk, beudôh neuk jak meuseujid jak seumayang-seumayang, beudôh neuk jak meuseujid jak dong-dong imum seumayang." Peue dong imum seumayang neuk miet inoe brôk ulèe. Ternyata haba mak itu adalah doa. Uroe nyoe Allah buktikan Syekh Abdurrahman As-Sudais menjadi imam besar di Masjidil Haram yang suara beliau luar biasa. Miseue teungoh tatawaf lam Masjidil Haram di Mekah di sampéng Ka'bah, geudong imum beliau. Teungoh tasa'i, tanyoe kon lam seumayang. Tasa'i adakala, tatawaf adakala. Watèe geubaca ayat, kadang-kadang geubaca qunut di malam-malam Ramadan, nyan suara beliau mak kontak ureueng banmandum nyang na lam masjid. Kiban makna kontak? Rhui bulèe teuh, meuram-ram bulèe teuh. Nyan adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais. Uroe nyoe beliau jeuet keu imam Masjidil Haram beureukat doa mak nyang geukheun jameun watèe geuteupreuk abèe lam makanan nyang teungoh mak peusiap untuk jamé ayah. Aneuk meutuwah, bèk peukaru mamak, beudôh neuk beurangkat meuseujid jak dong imum seumayang. Maka nyoe mak meutuwah, sakét ubé sakét neupeulahé aneuk suami, jagalah babah, bèk rôh meukheun nyang kon-kon. Sakét wajar, tanyoe bukan Aminah. Sakét wajar, aneuk nyang tanyoe peulahé bukan Muhammad Rasulullah, sedangkan Aminah hana hék, hana sakét, hana leulah. Itulah mukjizat yang Allah beri ketika Aminah neupeulahé Nabi geutanyoe. Itu mukjizat yang pertama. Ka saboh. Duek mantong. Nyan hai neuduek neudong bah. Ka saban dua dah. Yang kedua, mukjizat yang terjadi manakala lahé Rasulullah. Beliau lahé dalam keadaan putéh gleh meucahaya tanpa darah, tanpa keutubat. Beda ngon lahé tanyoe, tanyoe peunoh darah, tanyoe peunoh keutubat. Nyoe mandum nyang hadir malam nyoe, walau ka jeuet keu mak, walau ka jeuet keu ayah, tanyoe bandum peureunah dilée jeuet keu aneuk nyang tanyoe geupeulahé lé mak. Mak tanyoe geurô darah, mak tanyoe geurô ie keutubat. Bahkan uroe nyoe, sampai an ka tuha teuh uroe nyoe mak ayah meutuwah, tanyoe mantong tameuutang deungon mak limong boh ie nyang gohlom ék tabayeue, bahkan sampai an kiamat han ék taboh yum ata mak limong boh. Peurtama, darah nyang mak rô saát mak peulahé tanyoe. Bahkan na mak nyang peundarahan, ngon peundarahan nyang geuwoe mak bak Allah. Toh aneuk nyang ék bayeue ie darah mak, hana aneuk nyang mampu bayeue mak meutuwah ayah meutuwah. Nyang keudua, ie keutuban mak. Bahkan sidroe mak meunyoe hana ie keutuban, han jeuet geupeulahé aneuk normal, payah geuplah tuboh geuh deumi aneuk. Toh aneuk nyang ék bayeue keutuban mak, hana lom. Nyang keulhée, ie susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thon sapoh. Kadang-kadang tuboh mak lagak, reuloh tuboh nyang lagak, ngon sabab aneuk jitarék darah dageng mak meulalui jipiep susu. Nyang keupeuet, ie mata mak, nyang jiteubiet bak mata mak saát mak geupeutheun sakét geupeulahé tanyoe. Meuléng-léng ie mata geuh, gadôh su geuh bak geuhôi ayah. Gadôh su bak geupeugah sakét, hingga hana lé su nyang na ie mata jiteubiet bulut boh mieng mak. Toh aneuk nyang ék bayeue ie mata nyan gohlom na deungon meutuwah. Nyang keulimong, utang tanyoe ngon mak adalah ie reuôh mak nyang jiteubiet bak badan, nyang jiteubiet lam ulée mak, saát mak geubeudôh geujak u glé, geupot pineung, geupot coklat, geumita raseuki deumi tanyoe aneuk hai adoe meutuwah, aduen meutuwah. Tanyoe ban beungoh tabeudôh tajak sikula. Geutanyoe hana peureulée tahu tawoe cot uroe, nyang peunteng bu beuna i rumoh. Mak geutanyoe poh 8 geubeudôh geujak u glé. Hana glé droe, glé gob geulakée jak. Hana glé gob, teumpat tueng upah, pat na ureuëng tueng upah, keunan geujak mak geutanyoe. Geutupah boh pupuk bak sawét, geutupah Piléh pineung, geutupah pot coklat peue nyang mungken. Bajèe mak dua lapéh geutho, bulut ngon ié reuôh. Geupula jagong, geupula kacang, geupula peue nyang mungken. Tuboh mak diteuk di mata uroe, hingga badan mak nyang putéh jeuet keu itam. Tuboh mak nyang dua lapéh bajèe, bulut jilbab juga bulut ngon ié reuôh deumi geupeuke keu jajan aneuk. Toh aneuk nyang uroe nyoe ék jibayeue hareuga reuôh mak, gohlom na mak meutuwah, gohlom na ayah meutuwah. Maka ho gata droe lôn ban bandum. Saat gata uroe nyoe tajak sikula, ngon gata ipakèk HP lagak-lagak, gata hawa keu HP lagak nyan, tawoe rumoh tapeugah bak mak, "Mak, lôn neubloe HP iPhone lagèe ngon lôn." Mak hana péng. "Aneuk, tasaba mak hana péng lôn untuk tabloe." Bèk ngon gara-gara nyan adoe meutuwah tadhôt mak. Gata juga nyang muda-muda dulu, tayue bloe Honda nyoe, Honda jéh. Hana péng mak ngon geubloe, hana péng ayah ngon geubloe. Bèk meudhôt suara gata dum meutuwah. Sidroe aneuk keutika idhôt mak, peurasaan mak leubeh sakét keutimbang sakét tuboh geupeulahé aneuk jameun. Tapeulahé aneuk nyang jameun sakét badan, teutapi mak jauh leubeh sakét keutika digeureutak lé aneuk wab hana masak bu cok uroe. Peue neudohoh di rumoh nyoe bu hana masak, peurasaan mak leubeh brat sakét keutimbang geupeulahé tanyoe jameun hai adoe meutuwah. Maka coba tanyoe ban bandum nyang hadir malam nyoe, tanyoe peureunah jeuet keu aneuk nyang mantong-mantong na mak, nyang mantong-mantong na ayah, coba berbaktilah terhadap keduanya. Na peureulèe udép seunang? Ho, ka meuninggai. Na peureulèe udép seunang? Na peureulèe udép bahagia? Na hawa meulewat LP3K? Hawa ngon mak beugöt. Ridha Allah fi ridha walidaihi. Ridha Allah terdapat pada ridha orang tua. Bèk sagai meudhôt-dhôt su ngon mak. Bèk ban uroe nyoe ka meuklèh rumoh, ka peugöt masalah, wab mak hana geubeuet hareuta pusaka ayah meuninggai. Bah meunan geukeudeh ilèe geunikmati. Nyoe bahasa tanyoe sibagai adab, bèk ilèe talingkeue manyèt mak, bèk ilèe talingkeue mak. Seucara huköm iya, memang ka wajéb, ka jeuet untuk tapeura'i. Teutapi tanyoe aneuk, sibagai ucapan teurimong geunaséh tanyoe keu mak, tabantu laén pih han ék, tamupakat tanyoe ban limong teuh dari aduen sampoe adoe nyang tulot, tameuduek nyoe ayah ka geuwoe bak Allah, mak mantong na, sekalipun seucara huköm peura'i ka jeuet taweuek, nyoe lé geutanyoe laén pih han ék tajok keu mak, bah lé mak geupajoh ju ilèe atra nyan, singoh seuteulah meuninggai mak, baru taweuek hareuta pusaka lagèe nyan di jih. Bèk hanjan ban meuninggai ayah ka cukéh-cukéh mak, nyoe mak taweuek ju lampôh sawét jih, bèk lé neujak droe bah kujak lôn, ilôn kana, ilôn kana peurumoh. Iya, memang seucara huköm ka jeuet weuek, teutapi sibagai adab ucapan teurimong geunaséh tanyoe aneuk keu mak. Laén hai tabi, bah geupajoh atra nyan ilèe, dang-dang mak geuwoe meuhadab Allah. Lagèe nyan di jih tanyoe ngon mak, tanyoe ngon ureueng syik. Leubeh lom, keumudian bila tanyoe meuklèh teumpat tinggai ngon mak, memang ngon mak hana mupake, ngon ayah memang hana karu. Teutapi walau jiôh teukadang teumpat, sigoe-goe beuna watèe woe jak saweue mak, sigoe-goe beuna watèe woe jak saweue ayah. Keupeue Teungku meutuwah? Rasulullah neupeugah, "Khamsun minal ibadah." Deungoe lôn peugah. Limong peukara neupeugah lé Rasulullah jeuet keu ibadah. Nyang peurtama, an-nadhru ila walidain, kalon wajah mak, kalon wajah ayah, ibadah. Mak ka tuha, tawoe rumoh taduek di sampéng. Geuduek mak, taduek tanyoe aneuk, taeu teuh wajah mak, taeu teuh wajah ayah, hana teupeugah sapeue. Taeu mantong wajah mak nyang ka krot, wajah ayah nyang ka tuha ka krot, ka duek bomeng hana igoe geuh lé. Kalon-kalon wajah mak, kalon-kalon wajah ayah, ibadah. Walau hana tapeugah haba lakoe. Nyang keudua neupeugah jeuet keu ibadah an-nadhru fi Zamzam, kalon lam Zamzam. Pat Zamzam? Di Masjidil Haram, ma uroe nyoe ka itôb hana leupah takalon lé. Seandainya Zamzam nyan mantong teubuka, tajingok lam Zamzam nyan, nyan geupeugah menjadi nilai ibadah, bahkan ampôn desya ngon sabab takalon lam Zamzam. Óh lheueh nyang keulhèe jeuet keu ibadah geupeugah, an-nadhru ilal mushaf, kalon Quran. Si abang malam Jumat hana ijak beuet kareuna ujeuen. Iwoe si abang lé seumayang Maghrib u rumoh, icok Yasin ibaca. Droeneuh mak meuhalangan, droeneuh ayah beu-o neubeuet. Neuduek sampéng abang nyang beuet. Neueu ateueh Quran nyang jibaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, neuduek neueu. Kalon Quran, kalon mushaf, nyan adalah jeuet keu ibadah. Oleh nyan nyang keupeuet neupeugah lé Rasulullah, roh lam ibadah, an-nadhru ila wajhil alim, kalon wajah ulama, kalon wajah ureuëng alim, kalon wajah gurée ibadah. Nyan jak beuet mak. Pat? Pat beuet? Ha, watée beuet na gurée keuh. Deuh, ha? Manusia seumeubeuet kon jén kan? Ha, watée na gurée keuh kalon, kon teungku lôn kupét, nyoe hana kupét, hana kudeungoe surah, pakon nyoe teuhah mata kleu, kon hana deuh punyueng, nyoe kupét mata baru deuh punyueng. Ha, meunyoe meunan hana peue cit. Teutapi meunyoe memang deuh neudeungoe mak, nyan adalah sira neudeungoe surah, kalon wajah gurée. Meusti tadi hana neusimak kitab. Pakon kalon wajah gurée, kalon wajah ulama. Man nadhara ila wajhil alim nadratan. Soe mantong kalon wajah ureuëng alim sigoe kalon, fa fariha biha, seunang até watée takalon. Allah cipta sidroe malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon desya tanyoe sampai an kiamat.